Federasaun Futeból Timor-Leste, liuhusi Diresaun Asosiasaun Arbitrajen, simu ona rekizitu balun husi governu, no sei delega árbitru kualifikadu na'in 11, ne'ebé sei atende ba iha jogu CPLP tinan 2025. Prezidente Asosiasaun Arbitrajen Nívio Fernandes, ba jornalista Timor Post, iha edifísiu Federasaun Futeból Timor-Leste, kuarta-feira, iha loron 28 fulan Maiu tinan ne'e. Tuir nia, programa formasaun ba arbitrajen ne'e hanesan programa regulár ne'ebé kada tinan sempre hala'o. Relasiona ho referee course ne'ebé maka ohin husi asosiasaun hamutuk ho federasaun realiza hodi bolu inspetór mai husi FIFA nian, mai fó ita-nia arbitrajen sira. Oke, obrigadu. Ha'u hanoin programa ida formasaun referee course ne'e tinan-tinan ne'e programa regulár. Tinan-tinan sempre iha referee course ba árbitru sira, ne'e la'ós árbitru tuan sira. Sira ne'ebé maka agora ita hotu hatene katak iha Timor, agora iha primeiru maka liga, atu bele hatán de'it ba liga no mós jogu CPLP. Tanba ne'e maka iha mós regulamentu, iha mudansa regulamentu balu ne'ebé mak presiza update ba árbitru sira iha momentu ida-ne'e. Sin. Karik árbitru hira mak ita prepara ba iha liga ho, prepara ba liga ho jogu CPLP ida rasik? Oke, árbitru agora daudaun ne'ebé mak agora tuir formasaun ne'e, ita iha 38 pessoas, 38 pessoas. Agora ne'e preparadu para atu bele hatán kompetisaun sira ne'ebé mak atu mosu mai. Oke, mais ou menus árbitru hira ne'e ita foti husi level ida ne'ebé? Oke, árbitru sira ne'e, sira ne'ebé maka tuan husi level C ba B, mas agora sira balu ne'ebé maka husi level C komesa iha formasaun mai atu level B. Ne'e sira na'in ualu, ne'ebé mak agora mai husi munisípiu, ita halo selesaun iha fulan hirak liubá, ita konsege lori sira tun mai. Ba jogu CPLP de'it ita propoin ba iha árbitru hira maka sei? Oke, jogu CPLP, tuir rekizitus ne'ebé maka husi MJDAC rasik, ita sira, tuir sira-nia rekizitus ne'e, ita aprezenta árbitru 11, ne'ebé maka árbitru kualifikadu duni, na'in rua husi árbitru FIFA rasik, sira na'in rua árbitru FIFA, i no mós árbitru sira level B ne'ebé maka iha nasionál. Karik iha regras ruma liuliu ba lideransa, lidera iha jogu kompetisaun? Oke, ita ko'alia regras ne'e law of the game. Law of the game ba árbitru, law of the game ne'e com certeza sira tenke aplika iha kampu. Mas iha mudansa regra balu ne'ebé maka iha hanesan ezemplu ida maka hanesan baliza kontrola bola, nia labele liu husi 8 segundos. Bahasa kan 8 detik, nia labele liu. Ida-ne'e mudansa foun ida ne'ebé maka tenke aplika iha 2025. Komesa juñu agora mai tenke aplika ona regulamentu foun. Sin. Karik durasaun ba formasaun ne'e? Formasaun ne'e, antes ne'e kedas ha'u hakarak informa katak antes ne'e atu bá to'o iha referee course ne'e, antes ne'e ita iha loron haat ba instrutór nasionál, nasionál course ho asesór. Ita iha kursu ba kursu tolu, ba iha momentu loron 10 nia laran. Iha kursu tolu. Kursu primeiru maka instrutór, segundu maka asesór, asesór ba árbitru sira, i terseiru maka formasaun ba árbitru sira. Berarti ida-ne'e maka ikus. Ida-ne'e ikus. Ida-ne'e ita halo loron lima. Dia 1 nia remata. Oke, bagus. No iha árbitru na'in 38 maka tuir formasaun durante loron haat ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.